warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara YouTube dimanapun Anda berada, jumpa lagi bersama Kang Siri, dimana channel ini akan selalu memberikan kesehatan alami di setiap harinya ya. Nah, pada video kali ini saya akan memberitahukan resep kuno ya, resep untuk mengobati batuk secara alami. Tentunya resep ini saya juga memakainya untuk mengobati obat batuk jika saya sakit batuk ya. Namun sebelum lanjut pada videonya, alangkah baiknya dukung terus channel kami dengan cara klik tombol subscribe di bawah video ini dan nyalakan notifikasi loncengnya agar semua kalian tahu ada video terbaru dari kami. Nah, bahan yang pertama kalian sediakan adalah jeruk nipis seperti ini ya. Nah, pada video kali ini saya sudah menyediakan jeruk nipis yang sudah saya potong ya teman-teman. Nah, bahan yang kedua adalah kecap manis ya. Nah, kedua bahan ini mampu mengobati batuk dengan alami karena sudah terbukti ampuh ya. Ini adalah resep kuno. Caranya sangat mudah setelah kalian siapkan kedua bahan tersebut ya. Nah, cara yang pertama, kalian cukup memerasnya seperti ini. Kalian peras pada sendok yang kalian sediakan atau wadah yang kalian sediakan. Saya biasa menggunakan sendok seperti ini ya. Nah, kalian peras seperti ini. Peras sampai benar-benar habis airnya ya. Nah, setelah kalian peras seperti ini, kalian bisa menambahkan kecap yang sudah kalian sediakan ya. Kalian tambahkan kecap pada bagian perasan jeruk nipis ini. Nah, seperti ini ya teman-teman. Nah, kalian tambahkan kecapnya seperti ini. Lalu kalian cukup mengkonsumsinya saja. Kalian minum daripada bahan ini. Lalu kalian minum, insya Allah jika kalian rutin 1 hari 1 kali saja. Ingat, setelah makan. Untuk yang memiliki penyakit MA, saya anjurkan jangan meminum ini ya, karena ya kandungan jeruk nipis ini sangat berpengaruh untuk yang namanya sakit MA ya. Jadi kalian konsumsi ini 2 kali dalam 1 hari. Insya Allah jika kalian menggunakan resep kuno ini, batuk Anda akan sembuh total. Oke, terima kasih ya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa kalian tekan tombol like di bawah video ini dan berilah di kolom komentar apa yang akan saya buat untuk video selanjutnya. Jangan lupa kalian share dan bagikan pada saudara-saudara kalian, teman-teman kalian, sahabat kalian melalui sosial media yang Anda miliki. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.